saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 wa kana wa matukũ 2 mweinĩ wa mbee mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩ nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Eka twambe ũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila kũtana ĩtina wa kũĩkĩĩthya asumbĩ onthe ma ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua nĩmamũkwete mbau mwathanĩ wa mwene kĩvĩla wa AU. Mũyumbe wa taoni ya Masakũ kwasya kũtekwa nyara kwa amũika kũi mĩaonĩ, Nzau Lucky ayenda silikalĩ ĩsũvĩe ene nthĩ maikatekwe nyara. Ekali ma Kitui kũkũlya ũkava wa ũtongoi Kitui ũthũkũme vakuvĩ na mbunge maendeeo moneke. Na kĩthito kya Kalonzo kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027 kũendeea kũsyaa matunda, Ũkamba walika nthĩnĩ wa ngema maũndũ manene ma mwaka mũvĩtu. Na tũyambĩlĩlya ũteti wa Raila Odinga nthĩnĩ wa kũkitĩa mwana wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, nĩwakwatwa vinya kwa ĩvinda yĩngĩ ũmũnthĩ ĩtina wa President wa nthĩ mũtũi ya Uganda, Yoweri Museveni, kũlũlũmĩlĩĩlya asumbĩ onthe ma ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua nĩmeũkwata mbau ũnyuvi wa Raila kũkitĩa mwanya ũũ, aiweta ena ũtonyi na nĩmekũũngama nake nginya mũthya. Ũteti ũũ wa AU weyumĩlya kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo, ũũmwe, historia na ngwatanĩo ya mbaĩ ya Nzaluo, vala President William Ruto wathingĩlĩĩla Raila e masindanonĩ aa aendete ta mũteti wa Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩndĩ ti sula ya Kenya yĩ yoka. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nĩ kyathĩnĩ kya kĩthĩo kya Kĩjaluo kya Pinluo kũya Siaya ũmũnthĩ, vala ũteti ũũ wa AUC weekĩthya President Museveni na ũla ĩ mũeni wa ndaĩa vaa ayĩkathĩĩa ũnyuvi wa Raila kũkitĩa mwanya ũũ. Nĩwaweta ũnyuvani ũũ wa mweinĩ wa kelĩ nũthengeeie, na asumbĩ vamwe na atongoi ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa umĩlonĩ wa sua nĩmaĩle kũnya kĩwanzanĩ mũno kampeininĩ sya mũthya mũthya sya kũmanthĩa Raila ũsindi. He will help us to do some mobilization and some, we call it what? Brainstorming, but the real power is with us here. We who are in charge of these states, we are the ones who can say we move and we move. For him, he can talk, he's like a preacher, he's like John the Baptist. You repent, the kingdom of heaven is about to come. He can preach, he can mobilize, but the people with power are the ones in charge of these governments. Nĩ ndeto ila syakathĩwa nĩ President William Ruto aiweta ũnyuvi wa Raila nĩũendee kũkwatwa mbau nĩ ikono syonthe sya yalata yĩĩ ya Africa, ũla alũmĩlĩĩlya ena ũtũĩka ũla waĩlĩte kũkitana na mathĩna ma Africa. Before we rolled out his candidature, we went to Mzee Yoweri Kaguta Museveni as the elder of our region. We spoke to all the East African heads of state, and we confirmed that we had the right candidate with the right credentials to be able to champion the unity, the progress, and the success of Africa as a continent. And so far, we have seen tremendous progress and enormous support for the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. Raila Odinga kwa wasya wake nĩwalũmĩlĩĩlya Africa yĩna ũtonyi mũnene wa kwĩana kĩ-viasala, kĩ-ũmwe na kĩ-ũteti, ethĩwa nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ iketĩkĩla kũmba ũtee isiĩĩi sya kĩ-mĩvaka. We have been hostage to these borders which were created artificially, which have divided our people. And our view is that these borders, we don't need to become impediments to cooperation and working together. But this also actually emphasizes the need for African unity, because we have become hostage to the borders which were imposed by the colonialists for a long time. What you are doing now, you are showing the unfairness of these borders. That's what you are showing, and I'm very happy that you are showing this. These borders, what right do they have to divide people like this? Naw'o mũvĩa wa ũtalii nĩwaweta wĩthĩwa ũitw'ĩĩka vanene syathĩ ii sya kĩthĩo sya kĩmbaĩ, ũiweta nĩ ituĩ nene nthĩnĩ wa kwaka ũtalii wa nthĩ. I can tell you a lot of people that I know in business, in public service in Kenya, used to work in Uganda. Even in Bondo, you'll find a lot of businessmen who made their money in Uganda or worked in Uganda. And I think the reverse can also be said. In 2024, we had various cultural festivals that have become not only regional, but international, and they have become a significant spice and ingredient of tourism. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na mbee, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nũumania vanene syĩko sya mũika kũteka Wanyala na kwaa kwa mũika, aiweta kana syĩko isu nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩngĩ, mũmbunge ũũ aineena kĩsionĩ kya Mwanyanĩ nĩwaelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũnewa mwanya wa kũkosoa silikalĩ, ĩndĩ akũlyo namo methĩwe na ndaĩa kwa atongoi ala me ũtongoinĩ kwa oyu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena ĩvindanĩ yĩla wakomana na ene nthĩ vaa Mwanyanĩ, nĩwakũlya syĩko sya amũika kũtekwa Nyala siũngame, ndaelesya kana siendee na kũete mawĩto na mawũmũ kwa ene nthĩ na mũno asyai vaa nthĩ ya Kenya. Hii maneno ya abduction, kama mheshimiwa, mimi nimekataa. Hawa ni watoto wetu, na watoto wetu kama tunasikia mtoto amepotea, hiyo ni majonzi, na hiyo siwezi kubaliana nayo kama mbunge wa Machakos na kama kiongozi wenu. Mtu akikosa, achukuliwe hatua ambayo ziko kwa katiba. Kwa katiba hakuna abduction. Hakuna law kama wabunge tumepitisha abduction. Mtu kama amefanya cyberbullying, apelekwe kotini, ashtakiwe, na hiyo maneno ingine iendelee kutoka hapo. Vile mtu anashtakiwa, vile laws zinasema about cyberbullying. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi na ene nthĩ maendee na kumanĩa syĩko isu, maikũlya mĩao yosewe ala meũtwaĩĩsya syĩko isu, na amũika asu ala maminĩte kũtekwa Nyala kumĩlw'a na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Amani itawale katika nchi yetu, na hasa wakati huu ambao abduction ni nyingi sana. Vile mmeona vijana wetu wanaosoma katika vyuo wameabductiwa, na vile mmeona wazazi wanalia machozi. Njia zilizo za haki zifuatwe. Haya ndio maombi yetu kama kanisa. Tunakataa na tunalaani hiki kitendo kwa nguvu sana zaidi, na pia kitendo cha abductions na mauaji ya kiholela tunayakataa, na mimi mwenyewe personally nayalaani katika jina. Nĩasya mwĩw'ĩe president ayasya nĩtũtavye syana sitũ. Family yambĩĩaa mũsyĩ. Asyai nĩw'ĩe atũlemea mũno asyai maka. Nĩmwĩw'ie kĩu? Vava yetina Ngai weta. Ayasya nĩtũtae kyaũ? Nĩtũtae syana, nĩmũkwĩw'a maũndũ ala mekw'o. Tũkataa syana nesa ĩ, tũkonia syana nzĩa ĩla yaĩlĩte ĩ. Mũsingi ndwambĩĩaa nyũmba. Nenyu aaĩthe ma syana mũyĩũtiwe ĩtina, especially your boy child. Nĩngothaa ũneena ũu. Mendai imwana sitũ. Ekai ũtũekea imwana syĩkekala ta itũ aka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Raphael Nzaulaki, nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkalaata kwaĩla maũndũ ma ũseseei, kwĩthĩwa maũndũ ala maendee ta kũkumba ene nthĩ nĩ mũisyo mũnene va nthĩ ya Kenya. Laki aineena na Mũtongoi TV aweta kana nũndũ wa kũsaanĩa kwĩthĩwa President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya wa mwaka atananeena ĩũlũ wa maũndũ ala maendee ma ene nthĩ kũtekwa nyara, na nĩ ĩvinda yĩla Ruto waĩle kwonany'a wendo wake kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Ĩngĩ aitũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseei Kipchumba Murkomen kwa kũvindĩĩsya maũndũ mathũku kũendeea va Kenya. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Raphael Nzau aweta kana ve waĩlu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmanthe moalyũku nthĩnĩ wa mwaka ũyũ mweũ, kwĩthĩwa maũndũ ala maendee na ũkũsĩwa nthĩ ĩno ya Kenya matonya kũete aivu kana ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno. 2025 mbailu, 2025 ya maendeleo, 2025 ya mafanikio, na 2025 ya amani, na especially nthĩ yitũ ya Kenya, ĩla twĩthĩiwe na thĩna wa a lot of insecurity. Twona cases sya abduction ila iendie nginya sya isothi internationally. Nĩtwonie Trump ailea ayasya ndesyoka ũfund Kenya ĩngĩ, na IMF ndĩsyoka ũloan Kenya ĩngĩ. So we are expecting a very hard economic time due to such happenings in the country. Aiweta ĩngĩ ta ũndũ wĩna makũlyo manene kwĩthĩwa President William Ruto ndananeenea maũndũ ma ũkũmbwa nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya wa mwaka, kĩndũ kĩla kĩetete ĩvyũvo yingĩ vaa Kenya na makũlyo maingĩ na maito kwĩ ene nthĩ. Twĩloelya speech ya the president, na tũinona aineena anything about abduction. Nĩ kũneenewa nginya kaneenewa nĩ ma MPs, andũ ala meũtw'ĩka na mena ma fuelĩte the abduction, and there is no arrest that has been done. It is a lot of dire oversight. Nũndũ wa kwĩthĩwa president alĩthaa anenie ngewa ya abduction. Isu syana sya asyai na syana sya Kenya, na nĩ ma Gen Z maitũ. Kwĩthĩwa vatanesa ũkwatĩkana ala methĩĩtwe maikumba ene nthĩ vaa Kenya, aweta kana nĩvatonyeka maũndũ ma ũseseei makaendeea na kwonza. Na nĩ ĩvinda ĩla yaĩlu President aumĩlye na kwonany'a mũũngamo wake ĩũlũ wa syĩko ila syĩendee na ũtwaĩw'a. Na kwĩthwa tũtĩtha twĩ accountable for such actions, imaanisha twendee naĩ security wise. Na freedom na democracy, it is being abused at the highest order. Kwoou tũikwenda kwasya, it is good the president aelete coming out, it was the end year speech, na kyu kyo kĩũmĩsya a Kenyans, na ikyo kĩtho kĩ nguzo ĩla nene akatavya Kenyans his position, na ti kũneena kwasya ndeũ support, yet he is not doing anything, he is not addressing the situation. We want the president to come out and say and act, not even say. He has said a lot. Now we don't want saying, we want action. Ĩngĩ ayumanĩa vanene matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ kũkaĩa maũndũ mathũku ala methĩĩtwe maumĩla vaa Kenya, mevo ene nthĩ kwasya mathaũ na nzĩa ite kũeleeka na angĩ kũkũmbwa kana kũendeea na ũnyamaw'a. President and the national government, nĩw'o na Murkomen I make a very statement ina very touching. Twĩsĩ kwĩ andũ makw'ĩte, na we alea kana kwĩ kĩndũ andũ makw'ĩte. We wonder which part of Kenya he's coming from. So it is a very big concern for a minister to come up and decline ama refuse a fact, a living fact, a live fact. It is very touching for us Kenyans and is very disturbing to the parents, friends, and close Kenyans to those people who have been abducted. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ĩtina wa mwaka mũthelu kũkũsĩĩwa ivathũkany'o katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, ene nthĩ kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmenda mbunge ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui ũtongoinĩ wa ngavana Julius Malombe kũthũkũma kwa vamwe mwaka ũũ nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ asu nĩmaweta kana ĩvinda ya atongoi ala me ovisinĩ nĩyĩendee na kũthela, na yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ vate ngusanĩsyo ila itonya kũtuma mwene nthĩ atakwata ũthũkũmi wa silikalĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ene nthĩ kuma Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ĩvindanĩ maovisi ma silikalĩ vamwe na ngava sya silikalĩ isyokethetye wĩanĩ kũĩkĩĩthya nĩsyathũkũma kwa vamwe vate kũkũsĩĩwa ivathũkany'o ila inakũsĩĩtwe mwaka mũthelu vaa kaũntĩnĩ ya Kitui maiweta no mũvaka mathũkũme kwa vamwe no kana maendeeo makwatĩkane. Makwatane na ngavana waitũ Malombe, mamũnge moko, wĩsĩthya Kitui yaitũ nĩyookĩla nũlũ vandũ va kũtheea nthĩ. Kwoou nyie ngakũlw'a nasya ngavana nũthũkũmĩte nesa na anengwe ĩvinda athũkũme wĩa wake ũla ũtiele. Onthe ketha nĩmatonya ma support ngavana Malombe. Kitui yonthe kaunti ĩtha yĩ ĩũlũ, nũndũ ona ĩvinda yĩla ĩngĩ last time ya Malombe, ĩvinda ya kĩnini ya Malombe, Malombe nĩwathũkũmie nesa mũno. Nĩngwenda kwasya we Malombe ĩla ũnookie, ndanaandiva akambĩa kwasya project ii nambĩwe nĩ ngania na ngania. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmenda mbunge ya kaunti ya Kitui kũthũkũma kwa vamwe na ũkavu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa Ngavana Julius Makau Malombe, no kana athũkũme na kwĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ ala wamathie ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Nenda kwasya, we Ngavana Malombe nũtũthũkũmĩte nesa, ĩndĩ tũikwenda siasa ila syĩ na andũ. Ithyĩ twĩsĩ Malombe. Mbee we nĩwambie ũtwakĩa myunyĩ, tweteele ngalĩ kũu nzĩanĩ twĩtha o tũilyĩ myunyĩnĩ. Kwoou siasa nithele, andũ ala meũmũsiasa maekanĩa siasa, tũthũkũmwe nĩ Ngavana Malombe matukũ ala ũkũtũthũkũma, na atũthũkũma tũkeetha tũkwĩw'a mũyo, atũthũkũme nesa o ũndũ ũtũthũkũmaa. Kĩĩ nĩ kumana na ngusanĩsyo ila ineethĩĩtwe vo, vala minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo ũneenũkasw'e nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui aikonany'a na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, ĩndĩ mũtalatala wa kũmwĩnũkya walea kũkwata mũndũ wa kelĩ wa kũkwata ũvoo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na kĩu kyatĩsye savalĩ yake ya kwĩnũkw'a. Sakũie Honorable Malombe, na twamũsakũie twĩ na wendi wa ũtũthũkũma, na twasakũa ma MCA kĩla kona ya Kitui, na angĩ maikwĩtha na interest syoo vandũ va ũtethya mwananchi ũla wamũsakũie na kula. Malombe atakwatĩtwe mbau nĩ moko melĩ ma Kitui. Maeke ũvũa Malombe nĩ kana mbesa ila Malombe ũũngamĩe sitũvikĩe kũu masinani. Nũndũ nĩtũnoete na kwĩw'aa kaũ saa syonthe, ambisimenti ite na maana na itatwaĩte mũndũ makome na meũkilya mateũtũnenge kwĩkala tũkũlya silikalĩ ĩtũvikya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaelesya ta mena ũw'o wa kana President William Ruto eenda kũtũngĩĩa kwongelwa kwa ĩvinda ya atongoi, na nĩkyo kĩtumi ũsiĩĩte kũsakũa kwa makomishona meũ ma nzama ya mĩvaka na ũnyuvani IEBC. Ayasya ethĩwa twĩvika mweinĩ wa katatũ vaikethĩwa na makomishona eũ ma IEBC, vakeethĩwa vena mĩatĩanĩo. We have information that indeed there is a deep-rooted conspiracy going on right now, where Kenya Kwanza administration wants to bring yet through a captive parliament the matter of extension of term limits. Now we must tell them, again, this cannot happen in Kenya. We gave them up to March. If there is no IEBC, then we'll go to the streets. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kũvika vau twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Maovisaa ma volisi kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmekĩie mbĩnĩ ing'endilĩ 8 ila syĩthĩĩtwe inyamaasya na kũmoya ene nthĩ ngalĩkonĩ sya Kĩembeni Bamburi. Aa nyanya nĩ amũika katĩ wa myaka 14 nginya myaka 22, vala methĩĩtwe maitũmĩa ivanga na syũma kũmoya ene nthĩ vala makwatĩkana na syĩndũ sya ũng'ei syĩvo, simũ, kĩthimi, laptops, TV na ivanga na syũma. Komanda wa volisi kaũntĩnĩ ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ ing'endilĩ na ila waweta kana matukũ moo nĩ matale, nĩkwĩthĩwa nĩmekũendeea na mũsako mũvyũ nĩ kana kũmekĩa mbĩnĩ kwĩtaana ene nthĩ na kũnyamaaw'a kĩla ĩvinda. Angelina Musee na maũvoo. Komanda wa volisi vaa kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimani, nĩwaweta kana nyanya aa, na ala nĩ katĩ wa myaka 14 nginya myaka 22, makwatiwe ĩtina wa mũsako mũvyũ na ũla wĩthĩiwe ũitwaĩĩsw'e nĩ maovisaa ma volisi ngalĩko sya Kĩembeni kũsyĩmana na ing'endilĩ ii na ila syĩthĩĩtwe siimaũĩa na kũmaũmĩsya ene nthĩ. Tulipata information kwamba kuna wale majambazi ambao wana terrorize watu hapa wakitumia mapanga kunyang'anya watu simu. Tulipoenda huko usiku, tuliweza kunasa majambazi watatu. na wenzao wakatoroka na wakatorokea eneo la Kijipwa kule Kilifi. Police officers walienda hadi huko na wakamanage kuwanasa. Walipoletwa hapa Kiembeni, walihojiwa na wakakubali kuonyeshana maficho yao, na askari walipoenda pale mafichoni, waliweza kukamata wengine tano. Nyanya aa makwatiwe na mĩio mbai syĩvo, ivanga na syũma, simũ sya ũng'ei, laptop, TV, na mashine ya kũthima, vala mawetwa kwĩthĩwa ta manamaũmĩĩtye amwe ma ene nthĩ kwa kũmatemanga. Hawa criminals ni wale wamekuwa wakiterrorize watu hapa eneo la Kiembeni na wameextend hadi eneo la Nyali and especially Kazandani. So, after interrogation, tumeweza kupata mmoja ambaye alikata yule mtu wa bodaboda mkono, kama unakumbuka mwezi uliopita. Na pia hapa hapa, hawa majambazi ndio wale waliweza kuvamia lile gari juzi asubuhi la tourists, ambapo pia waligonga kioo na wakanyang'anya. Kwa hivyo hii ni breakthrough kwetu sisi kama polisi because hiyo group yote tumeweza kuinasa. O na wĩ o vo, Kimani nĩwaweta kana nĩmakũendeea na mũsako ũũ ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ing'endilĩ sya mũthemba ũũ, aiweta kana matukũ moo nĩ matale. Na hili ni onyo kwa wale majambazi wengine ambao wanaendelea na uhalifu hapa Mombasa, kwamba tutaendelea kuwatafuta, tutawanasa, na tukikunasa, usifikiri utaenda upewe bond urudi. Utafungwa miaka 14 hadi ufungwe maisha. Kavindanĩ kau, Jamleck Mbuva, na ũla nĩ mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Kisauni, nĩwamũkũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kumĩlya ing'endilĩ sya mũthemba ũũ, vala ĩngĩ wamakũlya ene nthĩ maikaĩtĩkĩle kũtewa simũ kana mĩio yonthe ya ũng'ei nĩ kana kwĩsianĩa na mathĩna. I also want to advise against purchasing or rather buying anything, any item being sold on the streets or just by anybody that you cannot even, you're not sure of the origin, because one may end up buying a phone that has been stolen, and you never know, maybe the original owner was maybe murdered or something the time of the robbery. You end up getting problems. So let's advise our children, let's also get advised, and let's continue cooperating, because cooperation is very important. And once we work as a team, then we are going to succeed. Hapa pia tunaomba serikali kupitia Interior waeke another police station Kashani, kwa maana hii haiwezi hudumia Bamburi yote, Kisauni mpaka huko. Pia tunaomba serikali waeke another police post Kashani. Sisi kama wananchi wa hapa Bamburi Kiembeni tumeteseka sana, kwa sababu hata mwaka mpya hatujafurahia, kwa sababu ukitoka ni mapanga. Vijana ni wadogo, miaka tumesikia kutoka miaka 14 mpaka 22. Sasa sisi kama sisi wazazi tunarauka asubuhi tukiachilia watoto wanaenda shule, wako na usalama gani kama sisi wananchi tukiwa bado tumelala? Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilika maũvoonĩ ala manene mekĩkie mwakanĩ mũvĩtu wa 2024. Kavindanĩ kaa, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũkĩmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, mbaĩ ya Mũkamba nĩĩkwatanie na ngwatanĩo ya Gema ta nzĩa ĩmwe ya kũneena na wasya ũmwe kwĩanana na historia syĩ ũko. Ĩtambya yĩla yĩnathokiw'e na moko elĩ nĩ ndongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ĩlembeta yĩĩ nĩyĩthĩawa na wasya mũnene maũndũnĩ makonetye ũkũni wa kula, vala ĩtambya ya mbaĩ ya Mũkamba kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya Gema nĩ ĩtambya ĩnene ya kĩũteti kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, na vala ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ maminĩte kũmwatha kũmũkwata mbau Kalonzo nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũteti nĩ kenda kwoseleela ũtongoi kuma kwĩ Mũsumbĩ William Ruto. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ Wenda Mount Kenya na ĩla ya Ũkambanĩ nĩmakwatanie ĩvinda ya tamu wa kelĩ, wa mũtũtia Mũsumbĩ Mwai Kibaki nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩla yeetawa GEMA, kana Kikuyu, Embu, Ameru na Akamba. Communities remember with joy and great fondness and appreciation how the Akamba closed ranks with the late President Mwai Kibaki to restore order, make governance possible. Yes, how the Akamba closed ranks with the late Mwai Kibaki to restore order, make governance possible, and heal the extensive wounds that people had suffered. Mbaĩ ii inya nĩsyĩthĩawa syĩ na ũtianĩo na mũno nthĩnĩ wa lũka syoo ũndũ ũmwe na syĩthĩo syoo. Vaimbwa na tofauti ya Mũkamba na Mwĩkũyũ na kabila isu ingĩ, nũndũ ona masyĩtwa mavw'anene, nyie nditawa Mũsili, kwoo mayasyaa Mũshiri, tiw'o? Vai mũndũ wĩtawa Wanja, kwitũ ndetawa Wanza, tiw'o? Vai mũndũ wĩtawa Ndambi, tiw'o? Na angĩ kwoo ndetawa Njambi, tiw'o? Nĩ Mũnenge, mwana Mũtũnga, syonthe syĩ mbwavo, ve Mũtũnga kwitũ, ve Mũtũnga kwoo. To go to Mwingi town from Tseikuru, right, is farther than Tseikuru Meru town. What does that tell you? And I went to school in Meru. My father's second home is in Meru. I speak broken Kimeru. Sometimes it can be perfected. What does that tell you? So these are my neighbors, these are my brothers and sisters. So if we can get together, no wonder there's a big movement of leaders from Meru actually joining this party. Savalĩnĩ ya Kalonzo wa Musyoka ya ũteti na vala ũkũkĩmelelya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene twendete wa 2027, ĩtambya ya mbaĩ ya Mũkamba kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ nĩyonekie ta ĩmwe katĩ wa mĩtalatala ĩla Stephen Kalonzo wa Musyoka wĩ nayo ya kũĩkĩĩthya nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Ũu kĩla mũndũ w'onthe wĩsilasya syo makatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ĩĩ nĩyo ĩvinda ĩla ĩseo yake ũkwona yĩ laisi kwosa mwanya ũsu. Nĩkwĩthĩwa ũtongoi ũla wĩvo woneka kĩla mũndũ w'onthe nĩkwasya nĩ mũthũku. Kwoou wona Kalonzo, Gachagua meneenaa, Natembeya meneenaa, nĩ mũvango wa kũpanga ũtongoi wa Kenya kwambĩĩa 2027, ethĩwa tũkavika kũu, twone ũtongoi ũũ. President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais wa mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. These people were there. They are there today. They will be there tomorrow. Nĩ ĩtambya ĩla ĩnathokiswe na moko elĩ nĩ ndongoi sya kĩũteti moweta kana ngwatanĩo ĩĩ yĩ ĩtina wa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. No ta mbaĩ twĩ na ngwatanĩo. Wĩa wa ũthingithw'a, nĩtweka ũthingithw'a. Nũndũ yu manaisye ĩ, ve Mount Kenya Central, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya South. Mwĩkũyũ, Mũembu, Mũkamba, na Mũmerũ, andũ asu onthe nĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ ona Mũmerũ aineena, nĩwĩthaa ũtĩw'o ũndũ ũkũneena. Mwĩkũyũ aineena, Mũkamba aineena, no mbaĩ ĩmwe. Na tũilyĩ ũndũ tũtũanĩe kuma vandũ vetawa Makueni, kũivika Embu, Meru, kaunti isu syonthe, kwa ũvukĩ twĩtha twosa Mount Kenya West. Mount Kenya West, kwoou Ũkambanĩ Mount Kenya West, ve Mount Kenya East, na ve Mount Kenya ĩla ĩngĩ. Leo ni win-win game, na kama kuna constituency ambayo imewin katika Kenya hii ni Embakasi South constituency, kwa sababu Embakasi South, it consists of Wakikuyu and Wakamba as the biggest number. Tumeingia kwa GEMA, tunafurahia kuwa kitu moja, na tutatembea kufanya kazi pamoja na hiyo urafiki yetu, na Mungu atatuongoza. Nĩtwoona wendo wa Ekũyũ, nĩtwoona wendo wa Ameru, nĩtwoona wendo wa Atharaka, naitũ twongeleela wendo wa Akamba. Nĩkwatya kana ngwatanĩo ĩsu yĩilyũ, vai kĩvĩla tũtosa. Na ũla ũkũtiwa nĩ ngwatanĩo ya Ngema, na nũndũ nĩyakwatana yu, nde vandũ ũkaumĩla Ũkambanĩ. Twĩ mbaĩ ĩmwe namo. Oyu nĩkwatya nĩmeyumĩtye kabisa, nũndũ nĩnĩthũa mĩkutanonĩ o yoo, na nĩme ready kũ support Stephen Kalonzo Musyoka ethe e presidential candidate, na makekĩa kula syoo vau. Twĩona namba nĩyatw'ĩka namba nzeo, na ĩsu ĩkatũtetheesya when there are political issues, tũketũngĩanĩa vamwe na tũkaneena na wasya ũmwe. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe yĩũkwata mbau anyanyae moo ma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, na vala ũmĩtũkĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka ũnongamie na kũleana na kũng'uthũlwa ũtongoinĩ kwa Rigathi Gachagua. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. Na wĩ o vo, patron wa mbaĩ ya Nzaũnĩ Augustus Kyalo Mũli nũnawetie kana mbaĩ ya Nzaũnĩ ta yĩna amemba mbee wa 400,000, na vala ũnawetie kana mbaĩ ĩĩ ndyakonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya yĩĩ ya ũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Gema. Kwasya aĩ Mũkamba nũlikile ĩla association ĩtawa ya Gema, Gikuyu Embu Meru Association, ĩtw'ĩke Gikuyu Embu Meru and Akamba Association. Na yu twenda kwasya ĩ, ũmbano ũsu wa kũkwatany'a mbaĩ waĩ va? Nĩ mbaĩ ĩva katika mbaĩ 22 sya Akamba, Anzaũnĩ twĩ vo? Nĩ mbaĩ syana ata syekalile nthĩ syasya kana no tũkwatane na Ĩkũyũ na Ameru na angĩ? Ĩthe nĩ kĩndũ kyũkonea mbaĩ ya Mũkamba, no mbaka kĩla mbaĩ ĩkũlw'e. Na kĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩawa na chairman wayo. Vaa twĩ na chairman wa mbaĩ ya Mũkamba, ya Mũnzaũnĩ, na ndaausishwa. Twĩ na secretary general witũ na organizing secretary. Executive yitũ ya mbaĩ ya Mũnzaũnĩ ndyausishwa katika njama ĩsu ya kũtwaa mbaĩ ya Mũkamba kwa Gema. Atongoi ma mbaĩ ĩĩ ya Nzaũnĩ meweta kana mbaĩ sya Mũkamba nĩ mbaĩ 22, na ila inaĩlĩte ũkonw'a nthĩnĩ wa ĩtambya ĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wĩ mwanya mũndũ Lina Mũsangi nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Na tũisonga na mbee, silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo nĩyaumbũla kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya ma kũvingũa sukulu tamu wa mbee wa mwaka wa 2025 kyumwanĩ kyũkĩte wa kwambĩlĩlya. Vala kwanana na mwandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa kĩsomo Belio Kipsang waweta kana mavuku nĩmaendee na kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9 vate na isiĩi. Kipsang nĩwaweta kana nĩmaminĩte ilasi mbee wa 13,500, aiweta kana ila itiele mwei ũũ wa mbee nĩsyũminũkĩlĩĩlw'a kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a me mawĩthyũlũlũkonĩ maĩlu ma kĩsomo. Angelina Musee na maũvoo. Kipsang na ũla waneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na madirekta ma kĩsomo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kwambĩĩsya tamu wa mbee wa mwaka wa 2025. Aweta kana mavuku ma ilasi syonthe nĩmambĩĩte kũvika masukulunĩ. Up to today, we have been able to supply books for every level of learning, from the day we started with grade 1 up to grade 9. I want to confirm that for grade 9 books, they have all been printed. 9.9 million books have been printed for grade 9, and distribution has been going on. I'm told 85% of the schools have received their books. The remainder of 14%, most of it is that some of the schools were not having teachers around that time to receive the books. But I'm told between today, tomorrow, and over the weekend, they will all have received their books in readiness for Monday. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekĩte malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmausũĩsya yanya ĩla yĩvo ya alimũ masukulunĩ onthe. On issues of teachers, as we are all aware, TSC already recruited another 20,000 intern teachers, and as we are all aware, the 46,000 intern teachers were converted to permanent and pensionable. There was already another 10,000 already. So as we talk today, we have more than 80,000 teachers in our junior schools to be able to take care of our kids. We are aware that what we require is around more than 140,000. But as we progress, we shall ensure that all these teachers who are required by our learners are available for them. Nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9 vate thĩna, Kipsang nĩwaweta kana ilasi mbee wa 13,000 nĩsyakĩtwe, o vamwe na mavuku ma grade A kwĩthĩwa maumĩthĩtw'e na nĩmaendee kũnyaĩĩkw'a masukulunĩ. Already done 13,200 classrooms. There is another 2,800 at various level of completion, and which by mid-January we should have completed all that we need for our learners to be able to be stable. But with my engagement this morning, I discussed with the chair of the Kenya Primary School Heads Association, and he gave me assurance that as teachers, they have already engaged and prepared themselves in various ways of dealing with challenges in every school. Each school have indicated that they have their own way of dealing with these issues. Some schools have halls which they have already subdivided to use as classrooms. So schools have already put in place mechanisms of ensuring that come Monday, our children will not have challenges as they transit to grade 9. O na wĩ vo kũkonĩa kuma kwa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ya mwaka wa 2024, Kipsang nĩwaweta kana maũsũngĩo aa nĩmakũvikĩĩa kumw'a ĩtina wa mĩthenya 10. So within the next 10 days, we should have released the results. That I can give you my word on that one. We have done that, all that which was needed. Our teams are only going through to make sure that all the dots are properly done. And within the next 10 days, we should be able to release the KCSE. For KPSEA, the reports were ready, and the reports usually are sent directly to schools for the pupil report, the school report, and then there is the national report. So that one, we are good to go. For KCSE, I can give assurance to our young ones that within the next 10 days, we should be able to have released the results. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Angelina Musee nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtũmũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ĩyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nĩtwasyokethya. Mũvango wa Machakos Youth Service, kana MYS, ũla ũkwambĩĩa mweinĩ ũũ, wĩkwatiwa kũkĩlya vanene imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩ isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa makũlũtũ ala meĩtha ungu wa MYS kũnyaĩĩkw'a imanyĩsyonĩ ithi. Akyumbũla ndeto ithi, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Judas Mbili Ndawa, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kaluluĩnĩ Matuu, nĩwamenda ene nthĩ kwosa ĩvuso ya kwĩyũnga na kĩmanyĩsyo kĩĩ kyamina na ũvingũwa. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Akyumbũla ndeto ithi, mũtongoi wa ala anini kauntinĩ ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, eweta mũvango wa Machakos Youth Service wĩtethya vanene nthĩnĩ wa kũkĩlya imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩkwĩtha makũlũtũ kana amanyĩw'a ala meĩthĩwa ungu wa walany'o ũyũ wa Machakos Youth Service makeyĩũngaa na imanyĩsyo ithi ĩtina wa course mbũthũ. MYS nĩ Machakos Youth Service. Teambĩĩa program ĩva ala ya National Youth Service. Na for the first time, teamba kwosa syana 1000, the entire county. Syana isu 1000, entire county, to draw from every ward. We have 40 wards. Kwa hiyo ni simple calculation, each ward is supposed to produce 12, ni 25 students. Na nũndũ vaa nĩvo kĩndũ kĩnengi. Na ya mama, ũinenga 25, ũinenga yoke 25, ũinenga thĩna syĩ kwakwa. Ndũlilye ũndũ wĩka, ambĩa ndawa, mbũi wete 50. Nĩmwetombe, samba wete kyaũ? 50. Andũ asu me 50, ala tũosa va, ituma two ward. First 21 days, mwĩamba ũyũ ũvundĩwe na wĩtawa military drills. Ndawa nĩwenda ene nthĩ na mũno mũno amũika na ala maumĩte isionĩ ithi kwosa ĩvuso ya mbee kwĩyĩũnga na kĩsomo imanyĩsyonĩ ithi. Matukũ asu 21 days, the county will take care of your upkeep. Ti sawa? Nĩkũmũĩvĩa kĩla mũkaĩsaa ata, ũla mũkeka ata? Mũkakoma. Then after 21 days, twĩ distribute andũ asu me 1000 to institutions. Amwe mekĩwe Kyee Mũtheke Vocational Training Center, na angĩ maiĩtwe 500 vaa Matu Vocational Training Center. Tũmũno ũlwendei. Andũ asu mooka vaa, very sure. Ala mekoma sukulu, ala angĩ matekoma sukulu, makakoma nduka sitũ vaa. Ala maakie plot sya tena, angĩ makwata kyaũ? Meũkwata tena. Ũu nĩmũkũlasya kwa ndaĩa, project yoka kĩsionĩ, andũ matavoti kyaũ? Project isu. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwoosa mwanya ũyũ kũmekaĩla alimũ kwĩyũmĩanĩsya na asyai nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees kavindanĩ kala masukulu meĩtha maivingũa kyumwanĩ twathi. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũtũngĩi syana kyaũnĩ? Tũtũngĩi syana kyaũnĩ? Na ndiĩka a special application to all the teachers. Ĩno nĩ application. Na wewe ĩva application, nĩmbaĩtwa mboya. Nĩmbaĩtwa kyaũ? Si kulazimisha. Nĩkĩta ũmavoya. Tafadhali. Mũsyai ooka na kana. Ayũka imbesa itembea. Mwĩtĩkĩle ũndũ wĩkĩte ata? Ala ma MBC ve wathi twina 241. Asa mboso ũndũ nĩkĩte ata? Mboso ũndũ nĩkĩte ata? Ũndũ nĩkĩte ũguo. Nĩkũla syo kwa ndaĩa, ona kĩkamba kyasya mũsyĩnĩ wa Walili. Ona kavĩla kanini ambaa kwata keko. Tyo ũguo. Yose kana no yo no mbĩa. Nene nĩtyo mbĩa. Kwa ũndũ ũkwata kaa kanini nĩ yai kauma kwa imantha mwana. Ũkakwatĩa kyaũnĩ. Lakini wala ijakathi, ninya ndeuma kyaũnĩ. Nĩnakũlya alimũ tafadhali. Tuchukue watoto wa shule. Ndengu nĩ kĩlio sya Ngai nũnatũeteie mbua, na very soon nĩtũũta ndengu na tũiwaũkĩlya balance. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mũandu Agnes Kavindu Mũthama nĩwaelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mũvaka wa kaũntĩ ya Masakũ ũsongw'e ona vanini. Aikũlya mũvĩa wa itheka kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ene nthĩ vandũ va kũsukumĩĩa maũndũ na kĩthũi. Ĩngĩ Kavindu nĩwenda silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa ene nthĩ vate mĩtelemany'o kana kũtekany'a nyara, ayenda ala meũkonanw'a na syĩko ta isu sya kũtekana nyara kwosewa matambya ma kĩmĩao. Ni mambo ya Konza, ni mambo ya Kalama. Kalama iko Machakos County. Na kuna wakati Kalama ilikuwa imerudishwa Machakos. Na watu wa Kalama kukafanywa public participation. Na wakasema wanataka kuwa Machakos. Na kwa maana hapa Machakos ni karibu sana, Kalama iko ndani ya Machakos. Na sioni vile Kalama inaweza kuchukuliwa na kupelekwa mpaka Makueni. Hii hata sielewi ni kitu gani. Na wakati Kajwang' alileta hii mambo ya demarcations, hii bill ya demarcations, nilimwambia na nikamwambia Kalama iko hapa, na nikapigia waziri wa lands Nganga, waziri Nganga, nikamwambia angalie mambo ya Kalama. Nikapigia na governor, nikamwambia angalie mambo ya Kalama isiende Machakos, na tunakataa, na hata watu wa Kalama wenyewe wanakataa, wanasema hawataki kwenda Kalama. Kwa hivyo watu hawawezi kulazimishwa kwenda kule hawataki kwenda. Na hata kama ni kufanya public participation, nataka serikali na watu wa demarcations wote muende Kalama mufanye public participation. Na watu wa Kalama watawaeleza vizuri, hawataki kwenda huko. Na sisi kama viongozi wa Machakos, mimi kama senator wa Machakos, sitakubali watu wangu wa Kalama kuhamishwa kupelekwa Makueni, kwa sababu hata ID zao ukiangalia wamechukua ni za Machakos. Hata voting cards ukiangalia ni za Machakos, wanatupigia kura. Itakuwaje tena wahamishwe kupelekwa Makueni? Tunakataa na tunalaani hiki kitendo kwa nguvu sana zaidi. Na pia kitendo cha abductions na mauaji ya kiholela tunayakataa, na mimi mwenyewe personally nayalaani katika jina. Na tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, ovisa mũnene wa mũvĩanĩ wa ngwatanĩo sya ene nthĩ kana cooperative kauntinĩ ya Masakũ, Mike Senga, Nĩwamathuthya amũika kũĩmĩa ngwatanĩo sya makundi na kũmantha maũndũ ma vata matonya kũmokĩlya kĩũkwati. Senga aineenea kũya Kakũyũnĩ Kangundo kavindanĩ kala wakũsĩĩa mathaũ ma mũvĩla wa maaũ katĩ wa timu ilĩ sya maovisaa ma GSU kuma Ilovi na timu ingĩ thanthatũ sya amũika kuma Kangundo. Aweta kana ũtalo mũnene wa amũika oyu ndwĩ na maũndũ ma kwĩka, aingĩ melika mĩtuonĩ ĩte myaĩlu, ĩndĩ ve vata makwatwe mbau na kwoneleelw'a nzĩa ila itonya kwaĩlya ũnĩ woo. Ufunguzi rasmi kwa kikosi chake kizima hiki, kwa wageni wetu mashuhuri ambao wanaenda kutufungulia rasmi dimba hili la fainali. Pale nambari 6 mgongoni ni Bwana Ngui, nambari 1 ni Kamutu, nambari 5 mgongoni ni Sila, nambari 4 mgongoni ni Mwanzi, nambari 12 mgongoni ni Mini, nambari 3 mgongoni ni Raja, nambari 10 mgongoni ni Master ama Kahiu. Nambari Silas anainua ya juu, mwamba, kichwa kinalia. Anamtafuta mwenzake wake nambari 10. Twenda ũthuthya ana mũika kana youth maitũ maikalike nthĩnĩ wa mĩandarati kana kũtũmĩa ndawa sya ũlevya. Twenda mekale mesĩ kana makekala me busy na mathaũ nĩ kĩndũ kĩ maana mũno, nũndũ ona makatata ũlilya andũ ala me resources mbingĩ kana mbesa mbingĩ, amwe na ala mathaũkaa mũvĩla, mathaũkĩaa ila timu sya nza, Europa, makathaũkĩo wherever. Na nĩngĩ twĩenda na mũika maitũ ma kĩla mũthemba o na aka meyusisye na mũvĩla nĩ kana wĩse ĩthĩa mbaa, mĩandarati, ndawa sya ũlevya, kana o na syĩndũ ila nthũku, unprotected sex, nĩmaavoid kwĩmbwa me nasyo. Kĩu nĩkyo kĩ kĩini mũimũ. No tũkwenda ana mũika maitũ nĩ kana malike nthĩnĩ wa SACCOs, nĩ kana silikalĩ yambĩĩa kũtethya andũ ma mũika, women, kana o youth me nthĩnĩ wa SACCO, nĩ possible mũno kũtetheew'a silikalĩ yembwa yĩ na ũkwati kana yembwa yĩ na mbesa. No tũkwenda on the same note wĩse kwĩthĩa andũ maitũ onthe nĩ empowered nzĩa syonthe, o na keka no possible still andũ maitũ ma mũika, na mũno mũno women and the girls, o namo no malike nthĩnĩ wa nĩma, ta nĩma yĩkw'o ya kaawa, nĩ kana wĩse ĩthĩa nengĩ ti lasima ĩtw'ĩke nĩma nĩ yatiĩiwe atumĩa kana andũ ala akũũ, lakini no mamatetheesye asyai moo mone ũndũ mekwĩka na maitw'ĩka me busy. Tujihusishe kwa michezo ili tuepukane na kukula madawa ya kulevya. Kwa hivyo, naomba vijana wetu kwa heshima, niwaambie tutoke zones ambazo kuna bangi, kuna miraa na madawa ya kulevya. Bahrain imepiga mabao sita asubuhi, na Mukuniki imepiga. Na mũthya, timu wa mũvĩla wa maaũ va Kenya, Harambee Stars, nĩwathi kũya Zanzibar kũthaũka mathaũ ma Mapinduzi Cup, vala kochi ũla ũkwatĩe wa timu ĩ, Francis Kimanzi, woonany'a wĩkwatyo mũnene wa kũseũvya timu nzeo ila ikathaũka African Nations Championship kwĩsĩla mathaũ aa ma Mapinduzi Cup. Mathaũ aa ma Mapinduzi meendeea kuma matukũ 3 ũla nĩ ũnĩ mbaka matukũ 13 mweinĩ ũũ wa mbee wa mwaka wa 2025. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 28, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Syatilĩka mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange, ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa.